Bardil Panya Hawar Ong Dunga Ronga Rata Tuk Towar Kavejoy Nikisungalam Tik Rata Ting Katchepakla. Karbi Farmers Association Hamdan District Committee Hinben Jengka Education IBA Sai Hemalok Wo Bi Pha Sike Arnisia Parman Kapamanpo. Gas in long po aruatum inding plike prapha cheran katalon mission pen kapachulpo. Nijang Karbi Anglong Jengka Education IBA Sai Hemalok Arnisia Parman Wo Bi Pha Kupusan Sikapang Reng Pen Ali Kachepalong Jima Labang So Putak Arnisia Parman Seke Pipo. Labang sa may kapangtang pon laki West Karbi Anglong Karbi Farmers Association District Committee Hinpensi Chepatir People. Labang sa may Chepahem Pupot West Karbi Anglong District Karbi Farmers Association Amay Durgesor Inti Lapet Mai Lamthi Kijaybon Kongchunbang Rajas Ingi Ahinpen Labang sa long branch po Trok Aratatup Chitong Dunpen Mai RD Chipidun Renti Labang sa long Veterinary Dr. Mindar Teron Lapen Dr. M. Barua Lapen Hari Teron Hamrenatup Chitong Dunpen Mai RD Chipidun Renti. আমি লোকৰ লগত ফাৰ্মাচিষ্টৰ লগত এইবোৰ আমাৰ নৰ্মেল প্ৰচেছ চলি থাকে so we are আমি mostly মানে we get the award to the people training মানে latest development in the poultry so thanks everybody ইয়াত আহি পেলাই আমাক সহায় কৰাৰ কাৰণে আৰু মিডিয়া পাৰ্চনকো ধন্যবাদ জনালো আমি আগতে এনেকুৱা কৰি থাকি আৰু যাতে জেনাৰেল পাব্লিকখিনি আপগ্ৰেড হ'ব পাৰে ইন poultry area Jengka irrigation IB long Jasamet pen pini Manager Poultry Department Hamren pen eli tumhan koson si wo kapang reng na ingma pen hola wo kapang reng pen oka quality koson si kapam meina la pen la wo kapang reng hot itum kisuman akisu dodo amala so aporateng pen itum la vaccine kipidun la pen kisuman adwai do la kipidun na nga seke pini nang thande kang lo la si non ke bang diar ni pusitame nilitum la bangkep kuno bang koi pusitame nilitum la ni cheselek pom je la kapang reng vek pen la kacepaduk pen la kapang reng kacepaduk ketum la si la tumhan pusitame nilitum khailo pusitame alang litumhan nilitum training bang e pothai pon po alang litum kedam ke bang expense pusitame nilitum la pusi cirung si alang litumhan pusitame nilitum pothai dam po lapian jasemet pen bo kapang reng ku bangge bo kudet kali o kudet kali ati dado la ati quality ati production an so se kapa bangji kapa mei ham pusitame elitum pini seke long pon lo training chipi pon long lo ate edet cerai kom longri cerai kom ku ke sai ke chitiki tuma long ke aja jada son pusitame do soki edet puta kali lake elitum long hong da chopang reng ponaing wo tai tum chopang reng ponaing lang ok puno lapen nane aruma pi puno chainong pusitame lapen kaprek ilitum agriculture long ke related topic ilitum munida kaya long lasi ilitum nane agriculture hin pen pusitame ilitum la training la ke long pon bom lo pen ilitum chini pot pobon thekpon pobon pusila min ahok pet la rears pen chenglok ahok pet la kapang reng la hitum hanta nilitum ding chithe ponlo la si non ke bang diar ni pusitame ilitum la sai chutiki song lo sai chutiki arat tumhan kaprek kupi mala agriculture pen related la so related ating pen alang litum litum karbia khai pusitame an so se kapachok ponji kapathek ponji aphan nilitum training pusitame awareness pusitame nilitum banpi bompo si pini abang ke jasemet dak department pen angke tongdun Dr. M. Barua lapen Dr. Mindar Teron lapen alangli department pen bang lapen Hari Teron pusitame angke tongdono lapen nilitum district along president secretary pen chenglok branch non pini bang ke branch ke thom tivet si non ke bang diar ni pusitame nilitum West Karbi long an bang ke branch tin pen arong tin pusitame nilitum la farmers awareness training ku bang ke nilitum pali peji hamsi an ke bogi Lakhain ko resi Borjan constituency angkang dila youth club asai he maklamalong case idila head branch mati Karbi luchar liasong case ing longpo aro amahang ke tegar ni kedamtang ningkan sudisir kep runner kep aningkan pet
nang talon non wang bom si pininga sengkan an ningkan plike brapho nang pleng si pininga sengkan an ingding plike brapho mahang ke tek mate ha chair ni mesen pen katalon po labang so katalon amaya long alhisar po manper kachetong dun buddho terang mai phu tiripi laben Chophalu hisar dilibi Bokajan Education Board Chairman lapen Bokajan Municipal Board Chairman chetong dun adun thu Tham Singh Timung adun thu Nobin terang Karbi Language Development Board Chairman KAAC pen dang lok penangan man keduk kethe kiting adun chetong dun si mayadi bidu bangso mai long jai me ka teng pen KSA lama interbon lapen adun thu chiki mo jai mek tamik tengpon adun thu plike brapho Karbi Locharlia so mahang ketek ahim ke dok in than pon pen labang so mai long archok sing nar mai pu ben si ing ni pon adon thu dewan sing be kongchon bang ben si mai lam thi laben alu hi pachini pon laben gas idila head branch ke klembang do ana phantami Karbi o hoben archu pon laben maya long pidangan ardi dojot alam the che than che mum pon lason si labang so long ahin pen ke wang gas e ing long poro atu chitong dun pen mai misen pen pachu pon Dilai Ben Hemari Bay Report, Northeast Bay News. So, ini dak Dilai dia sehat branch along. Kan pikir rapo nang ketek so katalon. So mailong ni kami kopai kami tenang kitong dulu. So long nilis kami kopai kami tu alam tegela pulo je litum dak Dilai aropi kan kecopapon chip gas alangli sa gerong par bang ke papong amad alangli asai do mat belai schedule do masih edel amad solong nilis rame kopai ke mepen alangli tum dak chingwai bajar tum ben andaram chingwai maneli pansi la so adula nanti made chip gas ini ya mailong hopon yang nilis kopai ke mepen sinil ta lo asila so mailong pini jasme pet chitong pet ajer po jer pi tum ben kecethan Karbi khai ke ching thuro phan je semetet Charlie na thu long ri long pat ke charai kom long le phelang charai kom la so kutha se je semetet ni tum ke ching mai pon ke chethan pon rat pen ke chethan chimum la so amai long ardi ki po la si non ke lang yu be ni tum se tame non digital la kai long le tum ke Charlie do nang ji kini AI tami nangklang alo mo thangwa ngar ni AI tong pensi birthi along suliat long de litum pula so AI ko songje litum ke Charlie dun pen pula so technology digital kai long litum ket dun na keredin to non si mobile ke otno ke Charlie line non si computer ke ber dun ke Charlie na pula haya lam bu thai litum to semet pen non ove ki mi tum kai ke ba ngelong ba ke sung along non ke chpa jog dun ya phan ke Charlie dun ji phan Your tailong, kapag nun tayo pam, nang chelar bom along ulit nda chelar dun nai, kon adi di konten ini malong jasa method, ubi gimitin ham cetan separe ko. Lason si lakain korapli Deopani constituency kaparlupon opar Deopani hawar arata tu kiduk kisung asi kacipak po. Lason si Karbang long angbong prek jam hawara long kacing thura sai kiklem pon bom ason thak lada kapar Deopani hawara long sitami kacing thura sai nang klem pipon nang jipura apar Deopani hawara rata tu thur pakpen birta chatai long pen tim Karbang long aphan kachuningri Kedang sot nai pherang ke tuma phan kacho phapon nang ko kalam laki non ke dom bom asar karatum aphong election of porakut kache chakang saphapani tu kirihan sia rong adak kachelenga tawar nang salam tipon popu alam non pu ta rata phat papleng pipela lasi prabjin pen tawar nang kasalam piji aphansi tim Karbang long atuma phat lapen cm ke hai tuliram rong hang aphan birda chatai long pen chuning report lapen hadaka rata tum jasemet ke lapen hadagara tatum jasemet ke bohakang tuipet dejangarong lapen kiri hansia rong an adak atowar ke hinuk pikajok akisung penangan jingtang nang lada ko somar logo charli ke chethon ka chewan lapen kisu kiun e yahut an parta langthe langpleng ahut chitami lapen chojor chana mahut chitami kisung thetan chetong ponang bom lapen hadak loke than ati charatum sitami rv re ahut langthe langpleng ahut ke lo tham tamun i deptiti pusi ningje rikti
Alberta Wood Pulling Center sitami ladak sidolo laki lapen ki Karbi atum arnamar niarong dengja arong ta ladak sidolo bonta non puan ta kemisan otuwar nang selam pipon pilang nasi prap chinpet towar kemisan nang selam pipon siap han si kisung ke potet arong rata tu so takmen tim Karbi ang long atuma phat chuning report Boka Jantan Long Sing Timong report Northeast Bay News. Attack an orang plilo dingja rong bikorong jong verong ke ha arang hemi putok anu mati kirian si la an nali tumla dak polling center do ma polling center la dak malo dak lo dengja PS dia pia ante lapan arong itu penda polling centers tami do la pendi kapre tami school ahi tami do di school ke gitu है tami em sarum tami la liga via jo kali ke hingno jo kama sikidam ke bang siksak olo है ama si barikha ho la arve ke jang pin e ho poste sumar tami ke charli kosto olo sam da bang de tilmati la dak la ding yarong keri jana alang do ke la dak ta dilong ave de long ke lang the upo sarum da bang thek the titilu Nasinili tumbai la son le hai non kana chuning ridon bang ke sa tuliram rong hang phansta me hai pinilo ali bang yong sinang pi pulo tenili tumta hubidha pu payalo score ke dun na tum bhai somar sita me score dun ta joy ki po la penili tum hat bojar ke dun sita me lo angko lohan ka chujor tum phan sita me lo ke su kion e sita me ali yong si misian lo pulo te alang li phanta me churu par piglu payalo ti ali bang nang lang nang pu mi nai punili tum hang lo mi nang pilo lang nai puta lang nang pilo non to warang pilo te lang lipan thang stamini li tu ning ko oida ma velo mani lang du lo mi du lo non bang ka ali nang pi vek nang pula ska chuni ri lo lang li sa to le ram rong hang bhan stami yala de pani hamasti nali tum MEC puri kemana sorbon telinga ada VDC chairman Elisteron pi ang itum da nali tumarong to work ka hinu da pen ge kapre development na puthak ka visit ka humri bang no ma bang vela Kachar chong tami chilon li kam stami nili tum ke klem nang kok tilo la sila po an akidu ka kisung ki phonang ajoi ni se pini arni nang li tum panang ka chu phalo nili lam thelang se rikik chelon nili bang ke war bang ge to work ka hinu joi ni sipi nang dum ke mai pha pulo tante alenge thi tum ke bang hodal tum phan ke chak ta nga soda dim do bang ke sita minili tum phan ke ki pi pu bang ke ani kan bang da chakang lo asar tung ke January pi po putan nang pali thek the ma ko October chiklota ladak deng jarong anang pali ji pusinai pu tala tanang pali thek the nili tum rong ke nili tum ke sung pikano la swali nili tum ke long yi phan non matle nili tum rong la swali nang pali te pusi nili tum chi hok pari alang li phan ke non nili tum ke ako kisoki un e pusita me nili tum la rata pensi ka chipona son lo ke nili tum ahem arong sormun tum ansita me alang li tum pen alang lihan ke hang pen ana jok so arong pade blog phan so ali phan nili tum ke hang